sống bỏ với nhá nè bạn đó thế bỏ sao bạn đó thế đó chọc tới cắt lôi mèn mèn thế đó chọc bóng bạc lôi tặng đám cầm thi vô ôi chà ôi cái luôn mình chà áo con chà nè áo rộm nhân nà nè tặng bay xong xuống và đóng tiền nè bên đi mẹ rộm thà rộm phê hợp nâng sở bài đi đi rộm phê hợp bên này khách bóng sao bạn chắc mến hãy phê ô phê ô phù ấy bóng thị cô tặng vi xu nâng xu xùm đuôi khá chà mơ chạc đau đây xâm nua bao nhiêu mình trâm tài chặt đào tế anh đang một chữ chọc chặt mà tha xâm nua với bà sờ róc máu cứ pì cầm càng nghe phong pì fan fan phong pì chạy pop phong pì bong u khong phong sờ róc máu bà hai chia mũi xâm nua bà chọc tích mấy xâm nua rùm xâm nua rùm bà này thay chặt đôi khnề bà chặt đôi khnề chà là nấy bong bong nhưng còn ban score ha chung mua là bò bò răng hàn tặng bay mình nâng chà đã chỉ cầm FM đi bồi bao nhiêu anh chỉ biết chút ba đấy tha nhưng chập làm chập đây khi này bà con chỉ cầm FMD đấy cứ là dạ pe mau bà hai chỉ bao khai bao nhiêu năm hai bóng dạ pe đây cầm nhom chập đam chập đây khi này thôi chỉ cầm FMD boy đấy dạ pe đôi chia cho chật pi năm hai bóng phần tay mà dạ mà năm trong khối nó cứ cầm nhom bên cái score hiện khó ăn bóng chà bóng bóng nhưng mà ban score chả ăn chưa muốn nữa bạn bạn ở đây là sầm khai mối tiếc sầm rạp nhẹ tiếng bấy mình trâm tại bà tam nhâm đăng bị cơ động ca nghe máu mình trâm tại miền sa mạc tập tiếp khung ca đại dương ai chơi riêng ban để sơ sang tại miền trung đình riêng riêng khuôn để chơi ai chụp đẹp chun đo test này cái chun cái đôi chỉ nhẹ quan tro ban tết ha nhẹ nát cái khác đại con miền sa mạc tập tiếp sơ là bác sĩ cả pì ai chụp chỉ đa ra chụp riêng bà xong chụp đẹp chun máu mình lời xong từ hàng riêng muốn bảo cho mẹ nhóm tăng pì nhôm cam cho sản phẩm phát vốn mà cái nhôm đam cái vì chuẩn bị mà chứ và môn tập vốn mình rom bộ mình chuẩn bị rom và tao bị rom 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 mấy cái đấy bông rom trót bông rom trót đại dương rom cho chơi rom bị chia prank bông ấy thằng ấy ប្របៃនេះណាជារបាំប្របៃនៃរបាំប្រជាប្រៃដូចជារំវងសារ៉ាវ៉ាន់អូអូអូចាចឹងមានន័យថាតើជាអ្នកដែលគាត់ចំណេញខាងរំមួយទេឬក៏ចំណេញអីផ្សេងទៀតអ្នករំផងអានឹងច្រៀងគ្រប់ទម្រង់បងអូច្រៀងគ្រប់ទម្រង់ឥឡូវអាចបញ្ជាក់បានទេថាទម្រង់អីខ្លះដែលបងអាចបកស្រាយបានមានដូចជាភ្លេងការវ៉ាវមហោរីបាទបត់ចម្រៀងសម័យដើមមកអាយ៉ាអាយ៉ាឥឡូវគិតចង់ឲ្យបរហាបន្តិចណាបងសាមអ្នកសាមមិញយើងជួបគ្នាតែក្នុងបត់សម័យទេបាទដូចបងចេះច្រើនពេកខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យសម្រាប់ភ្លេងការបន្តិចទៅភ្លេងការណាបាទភ្លេងការចាដោយសារតែមានអារម្មណ៍ចង់ការដែរឥឡូវរាប់ជូនតែម្ដង1 2 3បងស្រណងព្រៃឯកើតណាអរណាលោកអើយគេថាអបប្រៃគេបងខំហើយរៀងរែអរណាលោកអើយប្រៃគេលោកមេបាបងខំហើយរៀងរែអរណាលោកអើយព្រៃគេលោកមេបាចាពីរួមមែនតើអាចបញ្ជាក់ជូនបាននេះបងបត់នេះនៅក្នុងពិធីមង្គលការនិយាយគេយើងបកស្រាយនៅក្នុងកម្មវិធីគេដែរបើតាមខ្ញុំដឹងបត់នឹងជាបត់កំដររោងហ្មងកំដររោងเนาะចាពីរួមមែនតើឥឡូវចេះដោយសារតកតបាននិយាយបាញ់មិញគឺមានទាំងជំនាញមួយទៀតគឺខាងរបាំរបាំបាទអាចបង្ហាញនៅរបាំដែលយើងចេះបន្តិចបានទេអូរបាំនឹងលក្ខណៈច្រៀងដែរបងរបាំត្រុតបាទអូបងច្រៀងដែរเนาะនិយាយទៅខ្ញុំជាអ្នកចម្រៀងនឹងកាន់ដងដោយពីអ្នកទួស្អូអញ្ចឹងដល់យកដងដោយមកទៀតខ្ញុំចេះរបាំនឹងដែរបងចាខ្ញុំកាន់ដងដោយដូចគ្នាដែរកាន់ដងដោយសុវ័យណាមែនទេបងពេលដែលយើងចាប់គឺតួយើងតួនាទីហើយចាគឺដាក់ចូលក្នុងដងដោយយើងនឹងឯងឥឡូវបើចេះដូចគ្នាមិនបានដាក់បន្តិចទៅបាទឆ្លើយឆ្លងគ្នាហ្មងទៅបាទនេះក៏ពិតដូចអត់ពិបាកទេបងមែននេះបាទអត់ពិបាកដោយសារតែមានតារាចម្រៀងគាត់ច្រៀងទៅយើងកាយវិការតិចតិចតាមនឹងទេបាទគាត់អ្នកសម្ដែងមានតួច្រើនតួយៈតួព្រានតួ
tua sắt cả ngáo cái chân bóng pri cha tròn tròn nè rồi bấm nong cha rồi bấm nâng bị chấn cứ dưng rom nơ pe đài ở chỗ chấm khoai cha sbai mệt tê ok áo con chấn và to tiết chung với nâng bóng tiết à lẽ sông sông khang đấy mới được sao tại khang đấy cứ miền nhẹ đại bị xe quật sông ở xua chắc á nhạc cái tao bóng ปั๊บติดบ่าจะปั๊บก็จับอารมณ์โอ้ดบัดนั่นนังเยอะแต่บัดแต่บัดได้เอียนบ่าក្រៅពីอาชีพជាតារាចម្រៀងតើយើងមានសមត្ថភាពអ្វីផ្សេងក្រៅពីតារាចម្រៀងដែរទេបាទនិយាយទៅបងខ្ញុំចេះតែច្រៀងគាត់ថាចំណុចរបស់ខ្ញុំមួយទៀតគឺថាខ្ញុំអាចច្រៀងបានទាំងសម័យទាំងបុរាណអញ្ចឹងហើយខ្ញុំបែបលុកធុងបែបធ្នមធ្នមអញ្ចឹងបងអូបាទន័យថាបកស្រាយបានច្រើនទម្រង់ដូចគ្នាដែរបាទបាទថាបាទចម្រៀងមរតកដើមបានទេបានតែបានបត់ធ្នមធ្នមអញ្ចឹងបងធ្នមធ្នមដូចបងបកែធ្នមធ្នមរបៀបមិនដែរបកែលួងលោអញ្ចឹងណាអូលួងលោអូបាទចាបាទត្រូវចិត្តបងត្រូវចិត្តចាប់ហើយឥឡូវសាក់លួងលោបងសារវ៉ាន់តិចមើលបងយកឃ្លីអីមកលួងលោដែរមើលតើលួងលោខ្ញុំវិញអើចុះវិញបងអញ្ចឹងដែរបាទតោះឥឡូវចាប់ដើម1 2 3ลุงลมหดสบายปีกายสองสาหัทธาบานอองแอลสปราณขมิ้นสอลตรองนาคลันกรอบบองอาบทาบกายชีวาปรือปรุยตุนออกกายาสนายหาดอมโบโยตองแบนตองบอกเกมแบนตับเปิดแวะตองแต่ดอกแวะไปใส่แฮไอ้ยังสมเลงสมเลงเปลี่ยนมาบ้านยมตาเยอะเด้จังนั่งจังโตเลงจังให้มันแอ๊กเบาบงปอกบ้านนะบ้านบ้านบงฟีจังจังโตคลีปไปใส่นั่งแม่เน้ញុំដឹងតាឃ្លាអីបងបងចង់តបងតបានណាអត់អត់អីទេមិនតទេបងដឹងហើយមិនតបានចាអត់បន្តយើងអាចដាក់សលេងទៀតអូខេអរគុណបន្តទៀតចុះចាបុរសសង្ហាជាងកណ្ដាលសម្រាប់ខ្ញុំរៀងផ្លាយពីគេបន្តិចផ្លាយខាត់អីទៅបានឥឡូវវាយសាក់ទីថាខ្ញុំច្រៀងឬក៏មិនអីមិនបាទផ្លាយច្រៀងហ្នឹងបងដឹងតែច្រៀងបើប្លែកខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាមានសមត្ថភាពមួយទៀតចេះលោកឆៃយ៉ាំមើលតើអីខ្ញុំអត់ទេចិត្តត្រូវបងចិត្តត្រូវចិត្តត្រូវអូបើក្បែរលោកឆៃយ៉ាំមានតែលូតអងឌីអូលេងទេបងអីគេដែរចូលរូបមែនចិត្តត្រូវចិត្តត្រូវបងអេពេលខ្លះស្នងរូបមានរូបស្នងអីចឹងអញ្ចឹងឥឡូវអាចបញ្ជាក់ជូនបងទៅជំនាញឯដែរបងខ្ញុំជាសិល្បករមួយរូបនៅក្នុងភូមិអបធររយៈពេល5ឆ្នាំបងវ៉ាវប៉ុន្តែជំនាញខ្ញុំខ្លាំងជាងគេគឺខ្ញុំសៀកលូតលូតកងភ្លើងលូតអីសៀកវ៉ាវអូចាបងចេះលេងសៀកណោះចាឥឡូវបើចង់ឲ្យបរិຫານអាចមានសៀកណាមួយដែលបរិຫານជូនបងប្អូនយើងបានបងបានបានមួយដោយសារឥឡូវខ្ញុំបោះបង់វាចោលរយៈពេលដូចជាខ្ញុំចូលជ្រៀងខ្ញុំចូលបដូនេះដូចជាឆ្នាំ2019បាទខ្ញុំចាប់ផ្ដើមខ្ញុំបោះបង់ចោលរហូតហើយអត់ដែរលូតអត់ដែរហើយអត់សូវបានលឹកបងប្អូនអ្នកសៀកអ្នកកាយសម្ព័ន្ធគាត់ដឹងហើយថាអាហ្នឹងវាត្រូវហាត់រាល់ថ្ងៃហាត់ជាប្រចាំហើយវាគ្រូថ្នាក់ដល់ជីវិតអញ្ចឹងខ្ញុំអាចបង្ហាញមួយដោយសារហ្នឹងគឺចេះហើយបណ្ដាវាអត់ខ្លាំងដូចការដែលយើងហាត់ពីដើមមកបាទយល់ចាតោះឥឡូវចាប់ដើមឥឡូវបានទេបាទបាទខ្ញុំសូមដោះអាវក្រៅមួយបានអេកាន់តែពិសេសហើយបាទដោះទៅចាំមិនទៀតបាទអញ្ចឹងអាចស្រ័យដល់បាទពុកម៉ែបងប្អូននៅតាមកែឋានបើសិនជាខ្ញុំធ្វើអីខ្វះខាតក៏ដូចជាអត់សមរម្យសូមអាចស្រ័យទុកជាមុនអរគុណច្រើនចាសុំជើញគាត់តែចាប់ផ្ដើមដោះអាវពុបដោះចាប់ប៉ះទាញទូរស័ព្ទវឹបបាទអីចាទាញទូរស័ព្ទវឹបបងសារវ៉ាន់ទាញទូរស័ព្ទចូលខមមិននៅក្នុងផេក Gens Bird របស់យើងបាទមិញគាត់ខាងនេះជ្រៀងនេះចាប់ប៉ះចូលបន្ទប់ទឹកចាប់ដោះអាវទៅនឹងចាប់ប៉ះគាត់មិនគាត់ចូលទៅឯងសុំបញ្ជាក់បងតិចខ្ញុំលោតបានមួយណាបងមួយវាអត់ល្អមើលច្រើនទេប៉ុន្តែបងប្អូនពុកម៉ែបងប្អូនខ្លះគាត់ចូលលេងភូមិអបធរបាទជីគាត់ស្គាល់គាត់យល់ណាចាចាតោះឥឡូវសុំជើញតែម្ដងបងហាង1 2 3ខាងណាក៏បានខាងណាក៏បានបាទខាងណាក៏បានដែរបាទ1 2 3 3អូអូអូអូអូអូអូអូបាទលោតប៉ុណ្ណឹងបានហើយដល់វេនបងសារវ៉ាន់មិញមកជុំទៀតចាប់មុខខ្ញុំហ្មងចាំកាប់ទៅខ្ញុំថាលោតតែមួយបាត់ហើយហ្វ្រីឲ្យមួយបាទអើយចាមួយហ្វ្រីមួយដោយសារខ្ញុំបាទខានបរិຫານសមត្ថភាពនឹងយូរហើយហើយវាខ្លាចមែនតើខ្ញុំអញើតដោយសារកាលមុនខ្ញុំលោតខ្លាំង
ចាចាអញនិយាយថាមិនអត់លោតខ្លាំងបាទពិសេសមែនតើក្រុមFMD គឺគាត់មានចំណុចពិសេសរៀងៗខ្លួនក្នុងការជាអាជីពទៀតតារាចម្រៀងប៉ុន្តែគាត់មានបតាគាត់អាចចេះនៅជំនាញផ្សេងៗជាច្រើនទៀតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសិល្បៈដូចគ្នាបាទអញនិយាយបានថានេះជាគ្រឹះចាចាបាទពួកគាត់ជាក្រុមតារាចម្រៀងមែនប៉ុន្តែគាត់មានគ្រឹះមកពីតាក់ទងជាមួយនឹងវិស័យសិល្បៈហ្នឹងគឺសឹកម្នាក់ម្នាក់4 5ឆ្នាំមកហើយបាទបាទសារវ័នដល់ឥឡូវ
Sau đó, chúng tôi có bảo FMD là phim media bảo. Phim? Phim media. Chỉ biết cắt là bảo phim media. Phim media. Bà bảo. Bạn. Phim media chỉ chúng tôi ở vậy đó bảo đồng năng. Chỉ chúng tôi ở bảo phim media bảo. Chà, chà, chị bạn ấy chúng tôi thêm phòng dương tại mà đoàn. Tại bây giờ hãy cắt FMD chẳng hả? Bạn, bạn. Chà, các bất nhóm chấp đồng hưởng mối bóng xa rồi bạn đại xa tại đà ra khi được tiệm bay rút, quát miên chùm điên chứ điên bật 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 bị một mỏ đã score khnì ấy cứ nhắm score khnì một đong đại sa nhắm thợ làm cảm thì xem xe chẳng chụp quạt hay cô mẹ rắm thay quạt chờ đợi quạt đội nhóm quạt cứ chờ đợi đội nhóm hỏi sờ lánh phơi da thì mùi hay tới cứ nhắm nhắm chập đam chập đại cù khnì chập hỏi cứ miên bông phong này đại quạt đỏ cả đỏ cả nhưng mấy quạt quạt ao nhắm châu chỉ thêm phim media nắng đam mê bậc cao chỉ chrome hộ đo sập ngày và chà. Tại vì chẳng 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 đăng môi tiệt đấy sao ta nhưng chặt bịa để quạt ban giấy bánh cứ nơi bề để quạt chuột nía đấy sao ta quạt đứng đôi nía. Bạn đôi nía trăng ấy bạn nhưng giờ rúm trăng chờ rắc pi ớt sơ che đi lên ớt bạc can chờ lên ớt bạc can chờ lên ớt bạc can chờ anh đi nghe cái đó anh đi lên là việc nhom thay quạt mộc ấy đôi cô đôi ấy chẳng quạt ớt bạc can đôi quạt mộc đôi chama nhom pro sa đấy chẳng ớt bạc can chờ bạn chẳng biết này thay bạn dây tới coi ta chưa dây rồi ta lo hôm nay thì lấy cái tôn bạc cắn đây bông không khi làm mà giá bông không khi làm mà giá cứ bây giờ không khi làm mà giá cứ quạt pin hay quạt pin nhóm small size chẳng đi lơ chạ đây bông lơ chạ chẳng tại bất thiết bất ớt thì bạn ớt đôi chẳng thể thiết bất bệnh bệnh bông thiết bất quan chiên ghê chiên ai thiệt su fan fan su fan fan và rốn mới tập múc đang đợi bóng pin dây cao cao nhóm pin trong bông bạn lấy ba lấy đo p đại dương từ đằng tẹt tông chỉ mùi nâng côn sâm bát nâng côn bị bát mình, nó bom mình đây nơi không cầm, bàn tay áp trong ai riêng này dễ bị côn sâm bát côn bị bát luôn này trong ai mất phép nó không cầm bao nhiêu dễ mình, và là lấy sâm rap, bông phi, và dễ bị côn sâm bát ở đó bao chả bông, nhom và rôn, chả bông và rôn, bàn, con miếng côn sâm bát đây kia là bàn, côn sâm bát bao cốt á, côn sâm bát bao cốt cứ cốt cột tuổi tí hay về đài xong play được gọi thưa ca chẳng gọi cứ mò tiền pe hay gọi che chui vào tục thời ạ mất rung cầm tôi thả bot để tẻ máu nhóm mặt che được gọi mà chẳng gọi sầm róc tam vụ năng vụ nhóm thằng ác nè mỏng bà cho con bị bắt gọi mình khay khay mà con bị bắt con bị bắt gọi đôi chi ham lẽ ham lẽ ăn miến vòng giấy tròn chưa chưa ok giấy tròn mà kia tới khay ọ mỏng quen tới coi coi mà vậy nó cứ coi chơi đặc là o mẹ là o lấy cha ấy bò nè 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 khán ông kia đứng đó khán ông kia đứng tao là xong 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 bắt đầu mà đây bả thằng ấy sao ba tí sa ba chập bả đó ở bên nào smart đôi vợ luôn đi phi riết ấy bò vậy nó ngọt cả thôi bả chập không được xa mà liền chứng bả lấy che mình lấy run vậy bị côn sập bắt bò bòi mình bả côn sâm bát bòi còn còn thợ ấy còn chụp bà ồ xem mẹ còn chụp bà bà chắc con bị bát lấy con bị bát mình con bị bát mình là o là o mới nò con bị bát bà còn tàu ôn tàu nhé tàu ôn là bia mấy mà tàu những ai đây tàu những sọ còn sọ quát đó thơ mà đâu mà che tịnh màu này ừ thọ ngày nắng chiều mong phẩm bầy chẳng còn thơ sọ thằng màu buồn buồn màu nơi đã chưa mà đo lơ lán đã chưa chọc chưa lăng chọc chọc chưa lăng và đây thà sờ lạnh phía xa và tôi bây giờ phơi hai cái đó còn đứa sợi em sợi lòng là hốt đau viện lang chạm móng chụp sợi em mỏng da sợi riêng nhom này nè con dây chân tay con ở những thứ sợi ở nhà nhồi những bông chạy về sợi sạch sẹp về về tích tích sạch bắt cho mấy cái thứ đấy nhom mà bắt trong chơi chơi mì nhà nhà ai kia đây vậy à lấy che chỗ đó sầm nô đây chặt đau mình
Bố tha đó bây giờ bán đi xâm rạp Chrome FMD. Bạn bà cảm ơn có riêng dư cho nam đá. Để cho nên có chọn đăng bí vị thi xác. Các nông ca đã nơi bê đã dưng thua ca chỉ Chrome miên nơi chùm lưu cát làng. Rồi có miên là vậy mới đã dưng tốt tên khá mình trời khá nế. Thà ta dưng miên vị thi xác với đám bây ỏi các nông ca xâm rõ xâm rũ bao dưng ỏi miên là vậy đã bà xa làng mà mình. Chà. Bà. Bởi vậy ở trong đây bà đoàn tư nè tặng bấy thơ lộp miên bạch hạ khăn cồm đại tế xua chân bình. Nếu như vậy tranh bị chật hay vậy bớt mọc bò. Chà. Ở đó là bò chữ ớt đấy nè. Tại thầm rập. Rồi dạ bê để nhóm chập đây khá nè má cứ nhóm ớt đai miên bạch hạ mà khá nè sao mọc. Ớt đai xong bây giờ bà đoàn. Ớt đai xong bây giờ bà đoàn. Ồ lộn. Ồ lộn mấy nó. Nhưng mà ớt cả họ. Xong bây giờ bà tục nơi ruông khá nè bộ nhóm bây nè. Cô ớt đai miên ở miền trầm lu ở miền on chất ấy mùi khné nhom nhom men. Tại trường cao bây khát tới miền sao má chắc ru mà ru anh chăng còn lui on chất anh chăng tại còn mình giấy hai cò rọc sai mà anh chăng thua bé. Chấm lo bà con tặng ngó khné cứ tha ấy còn on chất khơi mấy tha chăng. Cứ ăn chay chừ tha thứ ăn chay chừ. Vậy trăng. Vậy thì dưng một cái đại dưng tha chay chừ chăng ngó. Vậy lên tới bọn người tới bộ nhom bác chất ai từ liêng. Sầm rạp khné tới bên từ màu bọn. Sưu tam trăng mùi. Chỉ sấy á. Đại thua. Lúc chân này anh khỉ ớt. Ớt phong bồ. Ớt đá nó. Chân này anh, nhóm chân này anh. Chân này anh ấy tớ. Bà chân này anh ấy kì. Chân này anh gọt khu chứng nhóm. Nhóm gọt rương nắng còn dây là hột. Nhóm chân này anh gọt đai bồ. Ôi, bẹo bị chướng, bẹo dân thằng phu, ai là tiếp nhóm. Ồ. Bà đây là dốt át luôn anh. Vừa gọt bình. Ôi ta bàn cả ai mau chứng. Gọt đám dân thằng sát môn đi. บ่ខ្ញុំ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 ខ្
ឯងបាទនេះសម្រាប់ខ្ញុំបើសិនជាមាននារីម្នាក់ស្រឡាញ់ពួកខ្ញុំទាំង3គឺអត់ទេអត់ទេយើងទាំង3ស្រឡាញ់នារីនឹងតែម្នាក់បាទយើងទាំង3ស្រឡាញ់នារីម្នាក់ស្រឡាញ់ម្នាក់អើនិយាយសូមគេសុំស្រឡាញ់យើងឲ្យគាត់សប្បាយម្ល៉េះអញ្ចឹងសំនួរនេះបងវិរុនសំនួរហ្នឹងយើងត្រូវសួរចេះខ្ញុំត្រូវត្រូវឥឡូវសួរមិនវិញសួរមិនវិញហើយបើសិនជានារីនោះគឺជាចៃប៉បនឹងបាទនៅអាចជួយដៃរត់ណាបងមួយមុខឆាយើងឃើញណាដែលសារយើងលួចស្រឡាញ់គាត់តែ3នាក់គិតបិចគិតបិចវិញសម្រាប់ខ្ញុំវិញខ្ញុំត្រូវសួរខាងនារីថាគាត់យកអ្នកណាស្រឡាញ់អ្នកណាព្រោះអីបើគាត់អត់អាចបង្ខំឬក៏ហាមថាអត់ឲ្យស្រឡាញ់នេះស្រឡាញ់នោះមកស្រឡាញ់ខ្ញុំបង្ខំបានទេខ្ញុំសួរគាត់ថាគាត់ស្រឡាញ់ខ្ញុំឬក៏ស្រឡាញ់គាត់បើសិនស្រឡាញ់គាត់ខ្ញុំក៏ព្រមតាមអត់អត់អីទេចុះបើសិនជាចម្លើយគាត់ថាគាត់ស្រឡាញ់ទាំង3នាក់ដែរគិតបិចគិតមិនឡើយពួកគាត់ស្រឡាញ់យើងទាំង3នាក់បងនេះគាត់ក៏ស្រឡាញ់យើងដូចគ្នាតែគាត់ក៏ស្រឡាញ់មិត្តភក្តិយើងដូចគ្នាអញ្ចឹងថាតើយើងពិបាកក្នុងការសម្រេចចិត្តរបស់យើងមួយនេះឥឡូវតាមទឹកមែនតើណាបងបាទតាមទឹកណាបើសិនជាគេឲ្យការម្ដង4នាក់ការទាំង4អូឆាវឆាវបើការទាំង4មានតែកក់ Gain Spirit យើង100កេសវាអត់ក្រនទេបងបាទ100កេសក្រនពួកអីបើម្ចាស់កម្មវិធី14នាក់ឯហ្នឹងហើយ14នាក់នេះភៀវច្រើនណាហើយនិយាយមួយប្រពន្ធថាអូនថ្ងៃច័ន្ទរៀបថ្ងៃគៀដាក់ថ្ងៃគេអត់ទេប្រពន្ធអាហ្នឹងអីគេត្រូវតាមបាយតាមបាយហ៎អូប្រពន្ធតាប្តីច្រើនប្រើហើយរៀបបោកខៅខ្ញុំតាមបាយនឹងជួតផ្ទះចឹងអូយក៏តែចៃប៉បសំនាងណាបាទដូចក្នុងរឿងអីហ្នឹងសំនាងមែនតើហ្មងចឹងចុះក៏សម័យមើលក៏សម័យមើលក៏បាទចាឥឡូវមកបាទទាំងអស់គ្រាន់តែជាការឧទាហរណ៍ឯងព្រោះបើយើងនិយាយជាការពិតចាប៉ុបក៏អាចលើឈាមបាទចាចុះឥឡូវចង់ដឹងដំណោះស្រាយរបស់បងហ្វីវិញមិនដែរបើខ្ញុំយើង3នាក់ស្រឡាញ់គាត់គាត់ក៏ស្រឡាញ់យើងទាំង3គិតមិនស្អីសុំសុំចម្លើយពិតណាកុំអំអៀនកុំលាក់បាំងកុំខ្លាចមិត្តភក្តិអន់ចិត្តព្រោះមិននិយាយថាអត់ចេះអន់ចិត្តទេសុំជឿនេះឆ្លើយថាមិនខ្ទេយើទៅយើងនៅតែរកគ្នាតាណាស់ហើយតើនៅតែរាប់គ្នាទេអូនិយាយមកអីតើចេញសុំប៉ាប៉ិតប៉ិតពាក្យប៉ិតទេបានប៉ិតត្រង់និយាយថ្ងៃនេះឲ្យស្អែកបែកក្រុមបន្តោឆ្លើយចេញបងឆ្លើយអត់ចេញត្រូវតែចេញអត់មាននឹងអត់ចេញទេបើអត់ចេញគឺចេញពីភៀនអត់រួចទេខ្ញុំសួរខាងស្រីសិនបងអាចុះប្រាប់ថាខាងស្រីគេក៏ស្រឡាញ់យើងតែ3នាក់ដូចគ្នាស្រឡាញ់ស្មើគ្នាទៀតខ្ញុំនិយាយមកគាត់សិនថាបងអត់អាចអត់ណៃរើសទាំង3បានទេអត់ណៃត្រូវតែរើសម្នាក់បាទណៃស្រឡាញ់ពួកគាត់គឺអត់បងអូយ
ơi nhôm ở châu chết là bao mũi châu khné đó bông ôi ya hãy cho nhôm lấy bông ấy kia tới nhôm ở trong dây tê ta ta ở lâu xong ở dụ ba bao bông bói bên mới mạch đây riêng có thu phí riêng bông cha mạch đây giờ đấy đôi tập quần ế ở đâu chứ xong bị bật luôn anh mà mạch đây chẳng tha bờ quạt sờ lạnh chẳng bay à bông cha chẳng mà này tha quạt sờ lạnh chẳng bay phần nôm môi mà đã miếng khá bay mà này trớ chẳng đã thấy chẳng bay pin đạn trao lại ba bay pin đạn quạt trao lại dừng lẹ bong tới được mấy môi môi bậc cay là hột chẳng miên tà nhóm ơi mà từ bạn tà nhóm ơi toàn đằng nào kì vô tới chơi pop muốn là cầu ôi chẳng biết tha ôi thì hot là sao tại chơi pop tại mà tha trên đời là sờ sát và hai chi nhôm vô đài ấy. Vô đài, ô bà ô, chân. Lục yên bà thôi. Xong bà chọc thầm nâng cho chân. Chà. Bà. Vì vô tha, còn là ní con này chỉ cái biểu bệnh đế. Bà. Đôi chọc chân gì là tập hòa lại chụp bà lo sao. Để sao bố gọt ở đây đi hình khóa chất khăn đi tụi tụi mau. Mày tới tam chèo nhôm mơ tới á bóng sản vắn. Bà. Sao bà chụp bà lo chụp bà hàng. Khó chụp bà. Dưới có mình nó challenge mới tiết đà. Chà. Bên tay tục nơi bê lực rào với mình. Bà challenge nó còn là trong tha ao nhà tầng bay sầm đai một trái pop và sân chỉ dương chụp nền lời cầu tiệt bà chia tập hết này ha chặt tạc cầu này bà này ha tay cầu thầm bay anh ấy chặt tạc cầu này cứ tràn bà phụ miên nhóm đá không nóng bà chân hiền vò chân như tốc bay một liên nữa ở cả cầu tiệt bà con trai chia cả đại tre chuẩn bị liên sầm rạp cầm đà ra chuẩn bị riêng FMD bà miền ở bay trong ở côn tơ đo gần sắp được chia bà miền ở bay trong chút podcast bóc bộ bà dưỡng bà sầm chướng bà chị chẳng coi mà chúng bà tặng bay sông ở con tàu đò sát hani tu tu phiền ấn cơ chi bà gần sớm mà bà chi vợ tâm biên sầm rạp để thấy này phòng này ở con bà chun po ơi à tệ chun con tàu cana chân lang chân lang ở con đò bong thì co thằng phi cơ đôi chi ở con bong lục hữu play thằng ở con này phòng này ở con bà ở con chân lang bay về liên không cáp sai to cho mình cam thì cáp công an tây gần